Tanam tinggal tuai, amalan yang amat merugikan. Teruskan menonton perkongsian video ini untuk ulasan lebih lanjut. Bersua kembali di channel saya, Leo Green Fingers. Sahabat-sahabat tani sekalian, apa kabar? Saya mengharapkan agar Anda semua sehat-sehat sahaja pada saat ini. Walaupun kita masih lagi dilanda oleh pandemi COVID-19, saya mengharapkan agar kita sentiasa sehat, kita dijauhkan daripada bahaya dan sebagainya, dan kita sentiasa mengikuti SOP yang ditentukan oleh pihak berkuasa agar kita terhindar daripada bahaya penyakit ini. 3T, tanam, tinggal, dan tuai merupakan satu amalan yang amat merugikan. Kenapa saya katakan amat merugikan? Ini ulasan yang selanjutnya. Baik, tanam tidak melakukan apa yang sepatutnya perlu dilakukan sebelum proses menanam, termasuk bibit durian itu sendiri, cara penyediaan tapak penanaman, size lubang penanaman, apa yang perlu dicampur dengan media tanah sebelum anak benih ditanam, berapa lama lubang itu harus ditinggalkan sebelum ditanam dan sebagainya. Ini tidak diambil tahu, tidak diambil peduli, ataupun tidak diaplikasikan semasa penanaman. Tanam, tinggalkan, tanam, kemudian siap, selesai, begitu saja. Nah, itu yang pertama, tanam. Yang kedua ialah tinggalkan. Saya akan sentuh berkenaan dengan 5 perkara. Tinggalkan, maknanya tinggalkan 5 perkara ini. Tanam, kemudian meninggalkan 5 perkara ini. Yaitu yang pertama ialah penjagaan. Meninggalkan konsep penjagaan. Tidak membuat penjagaan ataupun kawalan terhadap penyakit kulat. Tidak membersihkan kawasan kebun. Dibiarkan kebun itu menjadi semak, tumbuh hutan dan sebagainya. Dan ini yang saya katakan, mungkin ada lagi beberapa hal lain melalui dalam konsep penjagaan. Nah, tidak melakukan penjagaan. Yang kedua, tidak melakukan pemangkasan. Pokok yang rimbun, kita harus pangkas, membentuk kanopi yang elok, yang cantik, yang molek, dengan satu batang utama dengan beberapa dahan yang produktif. Jika kita tidak lakukan ini, sudah pasti pokok durian kita tidak akan produktif. Jadi tinggal yang kedua ialah tidak melakukan pemangkasan. Tinggal yang ketiga ialah tidak menyediakan satu sistem pengairan, saliran, ataupun sistem penyiraman. Hanya mengharapkan air hujan semata-mata untuk menyirami tanaman. Kalau musim hujan, oke. Kalau musim kemarau yang berpanjangan, apa yang akan jadi dengan tanaman kita? Risiko untuk tanaman mati sewaktu kemarau berpanjangan adalah sangat tinggi. Jadi ini adalah merupakan satu kesilapan apabila meninggalkan ataupun tidak mengambil berat tentang bagaimana tanaman ini harus disiram jika berlaku musim kemarau. Nah, yang keempat ialah tidak melakukan pembajaan. Memang kita akui bahwa tanah di kebun secara alami, secara semula jadi mempunyai nutrien, tetapi sudah pasti nutrien ini tidak mencukupi bagi tanaman kita sendiri untuk terus membesar dengan subur. Perlu sistem pembajaan yang rapi, yang teratur, yang sistematik, supaya tanaman kita itu mendapat bekalan nutrien yang cukup dan boleh tumbuh subur, membesar dengan cepat, dan pada satu jangka masa yang tertentu boleh mengeluarkan bunga, buah, dan sudah tentu mengeluarkan hasil. Nah, tapi tidak dilakukan pembajaan. Dan tinggal yang terakhir ialah tidak melakukan pemeliharaan. Tanaman durian ini ataupun durian ini terdedah dengan banyak jenis masalah, terutama sekali serangan daripada serangga-serangga perosak, termasuk juga serangan ataupun jangkitan daripada kulat,
ataupun jamur, terutama sekali kulat yang berbahaya seperti kulat akar putih, kemudian kanker batang yang disebabkan oleh kulat Phytophthora palmivora ataupun hawar daun yang disebabkan oleh kulat Rhizoctonia solani. Dan apabila tanaman kita terdedah ataupun terkena oleh jangkitan serangan ini, tetapi tidak melakukan pemeliharaan, kemungkinan besar tanaman kita juga akan mati. Kalau ia pun survive ataupun selamat, tidak akan pertumbuhannya sudah terganggu, mungkin terbantut, dan akhirnya hasil tidak seperti yang kita harapkan. Nah, ini yang kedua. Yang pertama tanam, yang kedua tinggalkan, begitu saja. Dan yang terakhir ialah tuai. Memanglah semua penanam durian sudah semestinya tuai ataupun mendapatkan hasil daripada tanaman kita. Ini adalah saat-saat yang sangat dinanti-nanti dan sangat menggembirakan. Apatah lagi kalau tanaman kita itu berbuah dengan lebat. Tetapi saya percaya jika kita tanam, kemudian tinggalkan begitu saja tanpa buat apa-apa, seolah-olah mengharapkan keajaiban, sesuatu keajaiban berlaku kepada tanaman kita dengan mengharapkan tumbuh subur di kebun dan sebagainya, kemudian mengharapkan buah yang lebat. Tetapi apa yang berlaku ialah di sebaliknya. Saya percaya apa yang berlaku adalah sesuatu yang amat-amat mengecewakan. Mungkin tanaman kita berbuah 2, 3, 4 biji, 5 biji, mungkin paling banyak 10 biji, sedangkan potensi sebenar tanaman kita itu mungkin boleh berbuah 30 hingga 50 biji. Jauh beza tuh. Nah, jadi ini yang saya katakan 3T, amalan 3T. Tanam, tinggalkan, dan tunggu masa menuai. Nah, jadi persoalannya sekarang, mengapa hal ini berlaku? Saya berpikir mungkin disebabkan oleh 2 perkara. Saya boleh ulas dalam 2 perkara. Yang pertama ialah sikap acuh tak acuh, sikap endah tak endah, sikap tidak mengambil tahu, sikap malas, ataupun tanam kemudian biarkan. Acuh tak acuh, ambil ringan berkenaan dengan tanaman. Sedangkan tanaman kita ini perlu dijaga, diberi kasih sayang yang sepenuhnya. Kata pepatah peribahasa, ditatang bagai minyak yang penuh. Tetapi apa yang dilakukan adalah sebaliknya. Yang kedua, dan saya rasa ini adalah sebab yang paling utama, ialah lack of knowledge ataupun tidak mempunyai pengetahuan yang cukup berkenaan dengan penanaman, penjagaan, pemeliharaan, pembajaan dan sebagainya, termasuk juga penyiraman. Tidak mempunyai pengetahuan yang cukup sehingga apabila seseorang itu, kita barangkali tidak mempunyai pengetahuan yang cukup, jadi apabila bibit durian itu ditanam, jadi tidak berbuat apa-apa sebab dia tidak tahu apa yang perlu dibuat. Nah, jadi adalah sangat penting bagi seseorang pengusaha durian, tidak kisahlah sama ada skala ladang yang besar, sederhana, ataupun secara kecil-kecilan sekalipun, adalah sangat penting untuk membekalkan ilmu pengetahuan yang secukupnya agar kita mengetahui apa yang perlu kita lakukan untuk pokok durian kita supaya boleh tumbuh subur dan pada satu jangka masa yang tertentu boleh menghasilkan buah seperti yang kita harapkan. Jadi apa pilihan Anda? Tepuk dada, tanya selera, tetapi sudah semestinya semua penanaman durian itu perlu mengambil langkah bijak, elakkan jauh-jauh sikap tanam, tinggalkan, kemudian mengharapkan tuaian, karena sangat merugikan. Baik pada saya, baik jangan tanam durian jika mengambil pendekatan seperti itu. Baik sahabat-sahabat tani sekalian, demikian saja isu yang saya kupas untuk perkongsian video saya pada kali ini. Sangat simpel sebenarnya, dan saya pasti ramai orang yang sudah tahu, yang sudah sadarkan hal ini. Tetapi saya pasti juga masih ada barangkali golongan tertentu yang tidak sadar akan perkara ini, ataupun selama ini mungkin terlepas pandang perkara-perkara kecil yang perlu dibuat dalam mengusahakan durian. Sebelum sahabat-sahabat tani sekalian mengakhiri tontonan video perkongsian saya pada kali ini,
Saya sangat berbesar hati dengan sokongan dan juga sokongan dan support Anda yang tidak berbelah bagi untuk channel saya. Jadi sebagai tanda sokongan Anda, boleh like, subscribe, aktifkan butang ataupun tombol notification supaya Anda mendapat pemberitahuan daripada pihak YouTube setiap kali saya membuat naik video-video yang terbaru. Dengan sokongan sahabat-sahabat tani juga sudah pastilah memberi semangat kepada saya untuk menghasilkan video-video yang lebih berinformasi, lebih berkualiti untuk manfaat kita bersama. Jika ada cadangan-cadangan dan juga komen dan respons yang positif, yang membina, ataupun teguran-teguran yang membina, saya sangat alu-alukan karena saya juga sebenarnya masih lagi proses belajar dan banyak perkara yang saya harus belajar juga. Dan perkongsian yang saya buat pada video kali ini cuma perkongsian untuk pengetahuan saya, mungkin hanya sedikit saja. Jadi terima kasih atas sokongan Anda sekalian. Saya sangat-sangat menghargai setiap like, setiap subscribe Anda untuk channel saya ini, dan kita mengharapkan, ataupun saya mengharapkan agar saya dapat membangunkan channel saya ini, dan sudah tentu kejayaan channel ini adalah atas sokongan sahabat-sahabat tani sekalian. Demikian sahaja perkongsian video saya pada kali ini. Terima kasih sekali lagi karena sudi menonton video perkongsian saya. Terima kasih sekali lagi. Bye.